Lammet Amei akitap bai chikimo adim lo. Four sengkan kimi katalon. Labangke pining pen ningkan phli lo. New Year celebration. Labangke angton. Labangke yo, mohor kachini adim lo. Ladak abangke Thangthang achiklo niphai isi sengkan kimi kardom nangpajirlo. Non abangke neli adon ri along dolo. Lapen pini pen nelitum nini lo kechok, sengkan kimi katalon, Arkoi achiklo 31, niphai 31 lapen pini, Thangthang achiklo, niphai isi an, nelitum nini chok lasi pini abangke nelitum mei pusitame padoponpo lapen pini mei pado aphan kepaklar asai klembomlo. Lasi non abangke ilitum morning vlogs. Lasi kadokave nanglitum tame nanglangdunnon, kosonsi pini keklem kedam ma kosonsi pachunpon ma nanglitum tame nanglangdunnon. Lasi ali lalon kachipi abangke nangso, lasi nanglitum tame nanglangdunnon. Lasi pini abangke nelitum nini lo, atumi Arkoi niphai 31 pen pini Thangthang achiklo niphai isi an ke nelitum nini kechoklo, lasi pini abangke mate tuve aso program asap padolo, kelun kekan si padolo. Laso angbong along asap keter do lahai non keter asai klembomlo, kasaphai aphan asai klembomlo lapen non abangke pini abangke Thangthang achiklo niphai isi arni lo, lasi kadokave aphanta sengkan kimi akardom nangpajirlo. Lasi non abangke kadokave sitame yo. La nelitum keklem rapet dam rapet korjang sumar atum sitame non sai klembomlo, aketer lahai sitame saphabomlo. Lasi non neli sitame angton pen kecheng pen yo nanglitum abang paklangpo lalo. Apu klembomlo kadokave sitame yo, angton kepaklar aphan. Pu abangke cultural secretary akehai, bisang akehai lo. Lasi alanglitum si kekan kelun abangke alanglitum si control lo, secretary ke. Pu abangke secretary lo, pu abangke assistant secretary lo. Lasi kadokave sitame non sai pusitame klembomlo, aketer lahai kasaphai aphan klembomlo. Lasi ilitum langbom abang kosonsi pini program ke mate kosonsi ali lalon kedoji ma nanglitum sitame nanglangdunnon. Lasi nelitum un-an ke pu klemponbom damponbomlo, lasi nanglitum sitame ali lalon nangchipidun-iknon, ningve pensi ilitum cultural night pusitame program sitame dopo, lasi kelun kekan pusitame dopo lapen nanglitum sitame bang-iknon, apor dolang, non neli jo adap aphrangsi vlogs banailo mati di. Lalo. Lasi ladak abangke Karbi Lammet Amei akitap kejor adim lo, ason son kitap dak dolo, Supreme lapen Mendoram pu ke akitap dolo, Supreme akitap dolo, Mendoram akitap dolo, sitame non abangke khuli lang he. Lasi non malom chopor pensi dak ta vangpo. Lasi dak abangke chikimo adim lo, neli angton paklangponpo. Lapen dak abangke yo, like tha, 2022 Nihang Rongkethe Karbi fourth sengkan kimi katalon labangke pining pen nelitum ningkan phli an lo kechok, lasi ladak abang nelitum decorate simar lo. Lapen dak abangke isi selfie point adim lo. Angton dolo dak KAT News mate Nihang Rongkethe football sob, Nihang Rongkethe youth team mase sob sitame dolo dak logo dolaplo. Lalo. Lapen lahai abangke light patur aphan lo ajo lo pangke hedi. Lalo. Lapen ke dak abangke ason son dolo, ladak ta selfie point lo. Ladak abangke emoji dolo lapen ason son kelangme asai sitame dolo ladak. Sob klemlaplo. Lasi nanglitum sitame nanglangdunnon, lasi non abangke ilitum pini abangke Thangthang achiklo niphai isi an lo, sengkan kimi ahirjume kadokave aphanta nangpajirlo lapen neliphan ahirjume nangpi-iknon, lasi ilitum kadokave ahirjume chipi seroi nang. Lasi pini abangke Thangthang achiklo niphai isi an lo, lasi pini abangke dak Nihang Rongkethe pen kadokave a-youth aphan mate rong isi aphan Arnam along ahirjume kachohang aphan non sikdang bomlo punat, lasi Arnam along ahirjume kachohang le ilitum sitame langnang kosonsi ahirjume kehang ma, kosonsi keklem kedam ma ilitum langnang, lasi nanglitum sitame kecheng pen yo nanglangdunnon, lalo pini angton nangpaklangponpo, lalo, lasi lang-ik tha, ali lalon sitame dolo, kadokave sitame nanglitum nangtheklonglo. So, dak bai selfie point, lapen dak selfie point lo, lapen ho labangke New Year Nihang Rongkethe sengkan kimi signboard lo. Lasi ilitum sitame lang ma, lasi ho Arnam along ahirjume kachohang sitame ilitum lang ma, lalo. Nanglitum kadokave sitame keklem mai kenangsot ilitum jongsi ali lalon chipi mai kadokave ta keklem nangsot, lasi dak abangke ilitum chipupelo, nangli neli chipupelo, sob ta klem rapet dam rapet atum mai selo yo. Lasi non ilitum mai langnang kosonsi Arnam along pini ahirjume kachohang ma kosonsi keklem kedam ma ilitum langnang, lalo. Arnam along ahirjume kachohang aphan sikdang bomlo. Lasi ilitum ningkan kimi mate sengkan kimi apharman kadokave dak Nihang Rongkethe arat aphan isi hirjume kaike rengdok rengni dolongji aphan Arnam along sitame hirjume kachangji aphan non sikdang bomlo, lasi ilitum sitame lang-un nang, koson sonsi keklem kedam ma lalo. Lalo ya, keklem kedam si sikdang bomlo. Lapu abangke him tok-ik bomlo di. Him tok-ik bomlo. Lapu abangke ason son do-an avan bonai bomlo. Lalo. Lapu abangke horbong thai bomlo ya. Lalo. Ya. Lalo pini hirjume, Arnam along hirjume changpo, kadokave rengdok rengni dolongji aphan. Fourth Karbi Sengkan Kimi Katalon pu Nihang Rong Athai pu tok ang abangke. Lasi jo ason son ali alon kipilo. Lapen labang adon rilo. Ya. Arni ta kevanglo, donmarli atum ya, lang ya. Arni ta vang ringlo, non abangke. Lapen ladak abangke ahongjai mate stage lo, kelun kekan ahongjai lo. Sengkan Kimi mate pini ason son ilitum Thangthang achiklo niphai isi an ilitum Sengkan Kimi Katalon ke ilitum ning arong mi. Lasi pini ladak Sengkan Kimi apharman kadokave Karbi Nihang Rong Athai arat aphan sengkan suri sitame hirjume kaike rengdok rengni dolongverji aphan pini Arnam along sitame hirjume kachangji aphan sikdang bomlo si, angton abangke neli bai chinilap nang lasi ke pini hirjume kachangji aphan kosonsi keklem dam nang lasi ilitum kurusar pen sitame ite tini pen sitame ilitum lam arju ponnang lasi chini ponnang. Lalo pu pini Sengkan Kimi along kate rat aphan hirjume kehang piji pusi ardi ponpo. Lasi alangliphan sitame pini kopi ase si rat aphan kaike rengdok rengni padolongverji aphan pi kopi ase pensi pini karkli ponji ma alangliphan te lamthe isi ap sitame arju ponnang. Ili Karbi atum ningkan kimi achingthu. Ningkan kimi achingthu laso jo si karkli ponji pu rengdok rengni dolongji aphan Hemphu, Mukrang, Rasinja, laso ase si karkli ponji, lasi non sikbom dangbomlo jo. Karkli kelang karkli ke, ta karklipo. Angton. Lalo choro lo, lasi pini kosonsi kadokave kate Sengkan Kimi apharman kadokave rat aphan hirjume kehang ponji ma kopi arnam si nangkerai ma pini kurusar pen sitame ite tini pen sitame lam arju ponlo. Lasi nanglitum sitame kecheng pen kepu nanglang bomnon, angton nangchiningpo kosonsi keklem kedam ma kosonsi ali alon si pu Nihang Rong Athai a-youth atum lasi nanglitum sitame nanglangnon. Lalo.